Tallimanngorneq unnuppat maanna aallakaatinneqalerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuppat maanna vises i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau. Tallimanngorneq unnuppat maanna toqqaannartumik aallarteqqipparput, isiginnaartut toqqaannartumik isiginnaartut isiginnaarluarisi, maanilu pulaartugut pulaarluarisi. Unnummullu videoni toqqarneqarnerpaap pinnatassaavaa iPad Air 2. Imaassinnaasorlu illit SMS-ersimavutit videomik toqqaallutit iPhone 6-imik makitaariasaartutit. Taamaattumik SMS-imik nassiussaqattaakuttoorniarisi. Videoninngaanniit nassiussisorpassuusimapput, kisianni unnuk manna arfinillit unammisittussanngorpagut, soorlu makkuninnga imaqarsinnaasut. Qangarsuaaniilli nassaassarsiortartut, tassa ilisimatuunngorniat arlaannik nassaassarsiorlutik ujaarlertarput. Kisianni tamarmik iluatsinngitsoortarput. Ajaappiarnikuunngisaannarluni aamma ajaappissap qanoq atornissaa nalunalaartartupilussuupput, Kimmi. Nunannguarput aamma sermertiteraangat, suna tamarmi quasassigaangat ulorianarsisarpoq, kisianni aamma sooq illarnartumik kiuneqartarsinnaalluni. Meeraalluta aamma sikutorluni nuannertorujussuusartoq, tassa meeqqat mamarilluagaasa ilaat. Qanorlu ilaanni nerissallugu nalulaarsinnaasarpaat. Siorarsuarniikkaanni portusuunik eqqarsarnarsinnaasarpoq apussuarniilluni portusuunik. Kisianni siorarsuit aamma aputitut aqitsiginnginnerat ilaanni arlaannik kiunipiloqalaarsinnaasarpoq. Serpartaat aamma meeraalluni nuannertorujorujorujussuusartut inersimasunngorluni ilaannikkut. Annernalaartorujussuusarput. Atagu unnummut video unammissutigineqartussat takulaartigu. Video siulleq. Video aappaat. You're simply the best. Better than all the rest. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Video arfernat. Kimmi, illit soorlu toqqalerpiuk? Kimmi, illit soorlu allaannginnami taamatut. Taamaammat aperisugut. Tassa nalunartua. Mobilit tigoriarlugu 1717-imut SMS-erniarit. Aamma illit ikani sofami issiasoq. Aamma ilissi pulaartugut. Mobiilissi tigoriarlugit 1717-imut video aatsaat takoriikkagut toqqarsinnaanngorpasi tanneq ataatsip tungaanut. Tassa SMS-ersinnaaneq ammarpoq 1717-imut eqqaamallugu video kisitsillu atassanngimmata video akunnileriarlugu kisitsit allattassavarsi. Aammami Facebookimi quppernitsinni aamma video taakku takoqqissinnaavasi. Taava massakkut pinnattassaasinnaasut unnummut takulaariartigit. Tallimanngornerit tamaasa aallakaatitsinitsinni video nuannarinerpaasat 1717-imut allallutit toqqarsinnaavat. Unnullu taanna makitsisassaagut, makitassaasussaarlu iPhone 6 16 gigabyte. Videomik illit nassiussisimaguit unnullu taanna toqqarneqarnerpaasimalluni taava pinnattassaarputit iPad Air 2 16 gigabyte-imik annertussusilik. Taava illarnartumik illit nassiussoorusukkuit uunga nassiussisinnaavutit. Aamma Facebookimi qupperneqarpugut tallimanngorneq unnuppaat maani. Aamma tassunga nassiussisinnaavutit. Soorunami aamma allanik pinnattassaqarumaarput. Avianinngaanniit angalanissamut 20.000 kroner nalinganut tassa arlaata una pissarsiarisussaavaa. Unnummut videoni taaneqarnerpaaq tassaavoq nummer 4. Ajugaassaguit nammineq aalajangissavat sumut angalassanerlutit. Aatsaannguaq nuivit. Aatsaannguaq assigiingaarakku. Ilaalaariaruk taanna oqaluttoq. Qanormaa? Videomik illit nassiussisimaguit iPad Air 2 pinnattassaasinnaavatit imaluunniit asu. Kaasigit. Nå, allaat illit. Doppelgænger. Nå, nipilersortumik tusaaqisaq. Ila, unnummut taakku nipilersortussagut ateqarput Kisima atussugaallu Kassuttoq. Takanna. Timmiaqatusaallugit silami qarlortut misigaanga tingillunga tunginnut ilinnut sinnaattorpunga suloqarluta takuara. Ujuut akornanni sarsuarujoorlunga isitit takullugit alarsinnaajunnaarlugit imakkusukkunnaarlutik. Heja, heja, heja. Sinnaattorpunga suloqarluta takuara. Ujuut Nipilersortugut nuanneraluaannarput, Kimmi uummatit illit kassuppallaalaartarami taamaammat qilanaarpallaalaarlutit. Unaana atugaat ateqartoq Timmiaaqqatut. Kimmi. Utoqqatserpunga. Kaffissuarmi immaqa kassuttuarnermi taava qanormaa Qaasarput ila ulapikkaangami taava taassuminnga sukkaannaq eqqarsaatigisarpaa. Tassa taamaammat massakkut oqaatsikka sukkavallaalaaraluarput kassuttuungaarama. Uha. Utoqqatserpunga Timmiaaqqatut. Qatut atorpaat. Kisimamut qujanarujussuaq, nuanneraluaannarput. Videonik nassiussisimasorpassuusarmata qujanarpugut. Tamaasalu unammisissinnaannginnatsigit, unammeqataasinnaanngitsut katiterlugit takutitassiaasarpagut. Maalu piaarsimavit? Illimmi? Soorunami. Takusigit. Skål. Pinniippit? Mattagu. Aju, akakku, akakku, nuarlinnukarta kunguteqarput. Qaa, Sianiikkunnaarniaqa nuarlusuarnukassuup nuarlua kiguteqanngilaq, aqitsuinnaapput. Aju, aju, Aakiku, annassaat, annassannukarta, annassaat. Qanuka, qanoq aamma ammassaat peqqinnartunuku, kiguteqanngillat, sianiikkunnaarniaqa iluamik. Ikioraluarikkit una. Sianiikkunnaarniaqa. Aju, aiku, aiku, puisit, aiku, qivi, amisuut. Qanuka, qanoq aamma puisit ammassattortuupput, peqqinnartutortuupput, ammassaanut peqqinnartut, sukkutorneq sianiikkunnaarniaqa ilumut ularsuaq. Naa. Ikiorniarukkaluarikkit. Aju, ainga, ainga, aversuaq, aversuaq. Sianiikkunnaarniaqa qanoq aamma ilumut aaveq. Immaqa iluaniittut nerisaqarput sukkutorneq ajorput. Tamiu sukkutorneq ajoruni taama pualatsigisoq. Ha? Aju, ainga, qinnalugaq. Ilumut sianersuaq, qanoq aamma qilalua immaqa iluaniit aamma silataaniinnartorsuulluni iluanilluunniit toqqorfissaqanngilaq aamma peqqinnartutortuupput, sianiikkunnaarniaqa ilumut. Sianiikkunnaarniaqa ilumut. Aamma meeqqat. Kungutini immaqa putuni ulikkaarput. Ila immaqa uani andelsbolig. Immaqa ikani lejlighed. Taava ikani hotel. Uani ila timersortarfik. Naarsuatit nungunnerussuatit. Aamma aajuna. Illussarsuaq. Illulioriartortut taakunga. Kimmi, kigutit salittarpigit ullaakkut unnukkullu? Unnukkut ilaanni eqiasulertarpunga. So filmerlunga utoqqatsissarsiulaarlanga. Ajunngilaq. Taamaannaamik. Ajunngilaq, utoqqatsissarsiussuunga. Eqqaamassavat. Ullaakkut unnukkullu kigutigissartassuutit. Kigutit tamaaviisa ikkiilanngullugu. Unnukkut filmerluni makinnaalerluni eqiasulerluni kigutigissanngitsoorluni. Nå. Ullaakkut iteranni uffaarluni ingerlaannaq tarrarsuut saallugu kigutigissarluni. Taamaattoqanngilaq. Immaqa andelsboliglioqinarpoq immaqaluunniit ugguuna kigutit Block B nutaarsuuvoq. Imatut qernertuinnanngoqinarpoq. Kimmi. Aap, Maalu. Eqqaamallugu. Aap. Unnuup innalerusoq aamma ilissi kigutigissarnissarsi eqqaamassavarsi. Eqiasulernisi uattut. Sunaana takuleripput? Naua nalornileraluartunga. Illimmi? Sooruna nalornileraluartutit? Tassa ilaannik nalornileriasaartoortarama. Arlaannik toqqagassaaleqilluni imaluunniit arlaannik pisussaartillugu nalornerujoorluni imaluunniit nalusami pisoqariasaartoq. Taava oqartarpugut. Naluaat maani. Tupappit? Naa. Maren Louise illit tusarnikuuit soorlu inuit ilai tupallutik soorlu uummalluttut imaluunniit sooq aamma nappaatera qanoq taasarnerpaat, sooq tupallutit tamakku taartittartut. Nå, naluakka. Ilinniartitsiguupput uagut oqaluttuarnikuugama USA-mi affisserluni qatanngutisiani tupassaarsimagamiuk taartilluni. Ilaannalli. Taartik. Taamaammat ilaa tupassaarineq aamma ulorianarsinnaasarpoq. Sissuigassaasarpoq tupassaasarneq pissutigalugu aamma inoqarmat uummalluttunnguanik. Tupappunga. Nå, takusinnaasarput malillugu SMS-ertorpassuusimapput, aamma video aamma takusinnaavagut ukua unammersuarput pingasut. Taamaammat SMS-eqattaarniaritsi suli, tanneq ataatsip tungaanut SMS-erneq ingerlaarpoq 1717-imut. Mikrofoninnguaq ungasillisaraminga suupinerpoq. Immaqaana. Ja. Qujanartumik ilaa aamma nunarsuatsinninngaanniit illarnartunik tuniorarneqartarutta. Ilumut taamaattumik uagut nittartakkakku aamma illarnartunik isiginnaartarpugut, nunarsuaq tamakkiivillugu illarnartunik ulikkaarmat, taamaattumik isiginnaarluta katiteriarlugit takutitassiaasarpagut. Qummialaarniaqinasi takulerparput YouTubeminngaanniit filmit. Lovely. Have fun on them. Oh, Jesus. Yep. Oh. Kimmisuit? Annernaarunnaarsin. Ja, illarnarpoq isigalugu kisianni nammineq misigalugu nuannaarnanngitsoq. Ja. Ingasannak, illarpallaarnak. Aap, aap. Qungujulanak. Aap. Annunnaqqusaat. Nå, tallimanngorneq tamaavisa illartinneqartarpugut aamma. Maani Nuumminngaanneersoq Glenn Møllerip ikinngussuatalu Poul Berthelsenip nuannisartittarpaatigut, kingullermimmaajuna susut? Tassa kingullermi raatiukkut oqalussiusaarlutik qanormaa raatiukkut toqqaannartuusaarlutik tusaagujuusassuarmik aallakaatitsipput. Massakkummi aasiit Glennip silarsuaani qanoq pisoqallissuuq? Glenni, Glenni, Glenni. Kili, kilinni, kinni, kinni, ki, kili, kilinni, kinni, kinni, ki. Nu. Takulerparsi massakkoqqinna, massakkut takulerparsi. Qistortoq. Ammaattorniaruk. Illit. Qaa, tuavi? Ajunngilaq. Ja, goddag, Hansi. Aluu, Kilinni. Yes, tuniniagaluartunga una kupernini, Lotto kupernini, kisianni ataaseq 300 kroneqarpoq, kisiannili eqquigut 100 kroner nassinnaavutit, qanoq issava? Ha? Pukorni? Naamik, kuperni. Aa. Taava Aa. Halai. Put. Pikkunaaliumisi tunisaqanngitsoortunga. Immaqami arlaanni uanngaanniit kuffertimi Lottomi eqquilaarsinnaassuunga. Taava nerilaarlunga arlaanni. Aana ataaseq Lotto pukorneq, aa, kuperneq. Aa, eqquivunga. Omi makkua arlaartut eqqornikuusagut, inuppassuit sumut atorfissaqartut, sinaatsup pigisat taarsaarlugimmi pitsaanerusunik nuanniitsunik, nunaminnguarlunimi nuanneqqisoq, saqasunngortillugimmi taariffigalugit, pingaartinneqartummi rajaaginnarlugit, oriuteqqartugaamami. Pitsukassaqalaaritsi, Lottosi niaritsi, narsuasi kattorsuup oriuteqqartusi. Paasileringana aatsaat pilluarneq qanoq ittoq nuannarnersuaq nunarsuarmiittoq paararamanna. Eqquinngilatit. Susunaasiinuku. Lotto pukorni. Kuporni. Eqquisuusaartoruna. Iluasaarani eqquigaluarluni uniortoq. Iluasaarani. Iluasaarani. Maila. SMS-ersimasarpassuit tassa takusinnaavagut, suli SMS-ersinnaavusi taanna ataatsip tungaanut. Video sorlermit ajugaassava. Ajugaasup aajuna Kimmi Paarivaa pinnatassaa. Unnuk manna iPad 2 Air eqqorneqassooq Kimmi Paarivaa. Tanan, tanan. Tassa video toqqarneqarnerpaap aana pinnatassaa. Taava tullinnguullugu imaassinnaavoq ilissi SMS-ersimasut aana Maren Louisep assamini talerperlermi pissanganartorsuaq Paarivaa. Imaassinnaavoq ilissi aamma maaniittusi tamassi una mobileq iPhone 6 pinnariasaarasi imaluunniit makitaariasaartusi. Taakku tamarmik 16 gigabyte-imik annertussuseqarput. Ii, qanoq nuann' pinnallugit. Taamaammat SMS-eqattaarniaratsigit taanna ataatsip tungaanut. Taakkulu aamma Tele-Postiminngaanniit tunissutigineqarsuusi oqaatigilaarusuppara. Kinamit ila aamma Danmarkiliassaqaaq. Kinaana, qanoruna kikkunuku Danmarkimi billetsimik eqquisinnaasut Grønlands Rejsebureauminngaanniit? Tassa taakku videonik nassiussisimasut ajugaasarput tassami aallartinnitsinniilli ajugaasut taava ingerlaqqittarput. Taava ajugaasut taakku ingerlaqqittaartarnermini una qaammat naappat novembarip 27-ani tassa naggataalerutta unammersuarnerminni toqqagaanerpaaq aallartupajussaaq. Tassa nammineq aalajangissavaa taanna angalasussaq sumut nassanerluni soorunalimi. Video tassa taanna ajugaasoq, videonik nassiussisaq ajugaasoq ingerlaqqeqattaarnikoq tassa taassuma eqqortussaavaa. Taava eqqarsaatigilaarusuppara illit aamma tamakkununnga arlaannik angalarusukkuit videonik nassiussisinnaagassi WeTransfer-ikkut tassa knr.wetransfer. gmail.com-imut. Imaluunniit Facebookimi quppernitsinni tallimanngorneq unnuppat maani aamma tassuuna nassiussisinnaavusi. Immaqa oqaluppallaaleqaagut video takulaariartigu. Ila. Ila. Video siulleq. Video aappaat. You're simply the best. Better than all the rest. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Video arfernat. SMS-erneq unippoq. Ila Kimmi. Sallaquttarpassi SMS-erniarit 17-imut tupalaarpusi ila. 17-imut suli SMS-ersinnaavasi tuavi, tuavi. Eqqaaniikkaama aamma uanga sallaquttangaasarpunga. 17-imut SMS-ersinnaavasi qaa tuavi. Periarfissap ammanerani mobilissi tigoriarlugit 17 video titarnileriarlugu kisitsit video sorleq toqqarusutarsi taanna allallugu. Tassa taamani ingerlaarusaartuaannarpugut soorlu misigisassanik ulikkaakajusuttarlugu sumi tamaani. Sunaana oqaluttuariniarpiuk Kimmi? Illimmauna arlaannik qanuunerpoq soorlu nukillalaarnartukujuit misigisaqaqqammerpaluttuit soorlu tusaraatigut aviisikkut asuki. Ja. Illimmi ila hajjartoqartuaannarsinnaanngilaq tamaani taamaattarami. Taava kiisalu una sapaatip akunnera siuliani hajjarnarlaartumik misigisaqarama. Atuagaq oqaluttuaraalla. Aa, tassani imaat unnuppaannginnitsinni imaat angalagama. Taava Københavnimiikkama. Taava biilertupajuugama Københavnimi. Biilerujoorlunga parkererfissaarukkama. Naa, hajja, tassa Københavnimi ila biileqangaarmat kalassingujoorlunga, apunngujoorlunga, parkererfissarsiullarama. Kiamik ippullu. Hajja. Hajja. Kammala, anilarpugut. Naa, kursuserussi ikappisi? Qanoq aamma ikassuugut? Ilami ikikkassi. Nå, ikinngilanga amerlasuugut. Eqquutissiamik. Eqquutissiaminngooq. Aa, nå. Nuussimapput. Hej, pisiniarniaritsi! Ikappusi! Nej! Hej, ilumoortuaana! Qaa, pisiniaqisi, qannakas nallinnaqaaq. Illu, nalliin! Kaffimmiarfigasassuarluni. Kisianni naasukikkaana. Oj, susuumama. Os. Naasu. Ai, oj. No. Soorlu iluarneruppa? Atanneq iluar. Soorlu immi? Ai, ingerneqarnerpaa. Aakkumi akikinnerit. Akisunerit iluarnerujuaannarpoq. Naak. Ata, sulisut aperisat. Pisiniartitsisoq qallunaaq. Sooruna? Qanormi apersuat eqquutissat soorlu iluarneruvoq. Toiletpapir. Aa. Godt toiletpapir, ja. Nej. Der er godt. Rense godt. Godt. Har I flere bedre? Nana. Taasimaqarlunga eqquutissarsiorniartusi. Qallunaat naluleratta. Aamma uanga taanna misigereernikuuara. Ataasiaannaanngitsoq. Aa, taava qanoq iliorpit? Tassami soorlu ingerluni naammassereerluni qiviaqqaanngivillugu. Nå, ajunngilaq, oqaluttuarineq. Aa, aa. Sananeq qiviarluni peqanngitsoq. Nå, ilaannikkut ila taamatut misigisaqarnariasaarsinnaasarsimavoq. Aa. Tammaariasaar. Aa, ilaannikkut uanga aamma kassuttuulersoortarpunga. Aatsaat illit aamma kassuttuuleqqajaasallutit malugisinnaavara. Nå, nipilersortutsinnut saalaariarutta tassa nipilersoqqissapput kisimakkut atussavaat. Kassuttoq. Takanna. Meeraaningaanniit anaanama pakkuttarpaanga. Meeraaningaanniillu asanninnermi tunivaanga. Alliartuaarpoq. Qatanngutimalu ilunni assinguttuartoq. Uumaatigut anaanamut assinguttuassavoq. Kassuttuaannavissaq. Qaamaneq taarsigaluttuinnaraangani maani tamaasa nakkaakaaginnaleramik siammarlutik tamatta ajortut misigisussaavagut. Kiserliorneq aasiit ajugaavoq. Tigilluta. Ilaaquttagut ikinnguterpassuagullu siunissami asanninneq ajugaajuassaavoq. Pakkuttuaannavita. Tamatta ajortut Paaraluta Iperarnata. Iperarnata. Nuann', Paaralusi Iperarnasi. Nå, paarigitsi Iperarnasi tassa imaattuliippugut, makitsivugut. Makitseqqammerpugut. Pissanganaq. Aamma video taaneqarnerpaaq taalivipparput. Pissanganartuanut pivugut tassaana videop toqqarneqarnerpaap pinnatassaa paaraaraq. iPad Air 2 tassa. Suaarutigissavarput. Ja, kisianni taanna iPad ikunga qimattoorakku. Aalaarsinnaaviuk utaqqisaa una paarissavara taava isiginnaaqqissaassavaat. Aajuna. Tassa unnummut uuminnga pinnalerpoq. Video nummer. Taka, taka, taka. Nummer 4. 4. Takulaariartigu. Una, una, aa. Unnuk manna tallimanngorneq Unnuppat Maanimi taaneqarnerpaaq video 4 massakkut sianerfigivarput, kinami taavaana? Hallo? Hallo? Immaqaana attaviluttoq. Hallo? Sal. Hallo? Tusaasaqanngilagut. Sianerfigiguna. Misileqqipparput. iPhone-imik eqquisoq utaqqiisaa. Tassaavoq. Suaarutigilerparput. Pissanganaq Kangaatsiaminngaanneerpoq. Uu, kinami taavaana, Kangaatsiarmiut pissangatilaaqqaalaartigu. Kinami taava? Uu, Kangaatsiarmiorlu pinnappoq uuminnga mobiilitsiarsuarmik iPhone 6-imik. Qulutaq Lundblad Kangaatsiaminngaanniit pilluangaarit, iPhone 6-innapputit tallimanngorneq Unnuppat Maanimik tunuliaqutalimmik. Uu, pilluarit. Yes, tassa videomik, video nummer 4 filmiliortoq. Misileqqilaariartigu una atorlugu, Kimmi. Ima atassutaartut sianerpaluppoq, atassutaaruppallappoq. Attavigiumaarparput video 4-mik tassa, filmiliortoq ajugaasoq unnuk manna. Qujanarujussuaq isiginnaartut tamassi toqqaannartumik Nuiffiminngaanniit aallakaatitsivugut. Pulaartugut, qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Eqqaamallugu tallimanngornerup tungaanut videomik nassiussisinnaagassi, tallimanngorneq unnuk Batman Facebookianut inboxitsinnut nassiussisinnaavusi. Ila. Naggasiullugu, nipilersortut naggasiussapput, tassa atussavaat. Piniartussaartarput. Taannalu saqqummerneqanngilaq, kisima takanna. Piniartuaaterput. Annoraamineq avammut saappoq, naammassaan qimaaffigaat. Ammalornera annikillivoq, ilorrissimaarlutit aalajangerfigaat. Seqqorpallappoq Nuka, pernaaqqaarput siullermit, uuma tamarmik ernumalaqaat, anaana ataata suaartarput, paggappullu ilaqunaminut, pilluarnermut illarput, peqarput, piniartuaaterput, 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 piniartuaaterput. Tarrajussivoq kujammut saapput, imissittoq nammallugu. Qiimaneq kaasarfimmioralugu tanngassimaarnaqaaq saqqummerlugu. Seqqorpallappoq Nuka, pernaaqqaarput siullermit, uuma tamarmik ernumalaqaat, anaana ataata suaartarput, paggappullu ilaqunaminut, pilluarnermut illarput, peqarput, piniartuaaterput, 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 piniartuaaterput. Tallimanngorneq unnuup Batman aallakaatinneqareerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuup Batman blev vist i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau.